Luks ulban wauhkatayara sapta 18, bols 15 bara 30 ba kat. Wan Baibilkara tawi kaikaia Lucas 18 versículo 15 wina wan taura impaki kabia naiwa tutnikara. Witin nani sin ai luhpia uriaska nani bri balan banghwi kan. Witin nani baha ai mihta ni kahbaia ba dukiara, sakuna disaipel nani baha kaikan bara witin nani baha nanira lawi daukan. Sakuna Jisas baha nani witin ra winan bara win: Swirka tukta sirpi nani ba yang ra balaia sa. Baha nani sin takaskpara du pali, kan Gâd king aimanki laka ba baha muna nani dukia sa bamna. Kasak, kasak yang man nanira mai wisna, ya Gâd king aimanki ba laka tukta uriaska baku briras, witin sip apia sa bahara dimaia. Kaikram, naiwa yuara naha kristian rayaka, napakan rayakara, kumiti rayakara tara pali sa. Tukta sirpi baku briras sma kaka, sip apia sma Gâd king aimanki laka ba dimaia. Mairin nani dakni kum bara kan, luhpa sirpi nani brikan bara witin nani Jisas ra balan ai tukti kalbia ba, maybe siknis kata sapa o pat bri kata sapa o wan kan Dawan mihtara bangkbia sapa, wel, witin nani bri balan tukti kalbia bara blisin munbia dukiara. Yaptika aiswira apu Jisas lamara aula kan taim, disaipel nani bila dia win: Apia, sasmalkra ba wark uba brisa bara man nani nais takpama tuktan pali aihka apia pali. Bara Jisas kaikan sari takan an kupiara biks balan bara win: Swis, tuktan sirpi ba yang ra balbia durka prakprama. Yang witin nani ra yabamni king laka heben wina ba baha muna nani dukia sa. Dia muni naha waitna ba baku aisisa? Pitar. Pitar ba dia muni baku aisisa, latwankira nani? Dia muni Pitar witin ra baha lukanka ba witin ra dimi takaskan? Dia muni Pitar lukan witin ba ba daukuya bara sasmalkra ba pain wibia lukan, kuna apia kan, apia pali kan. Tuktan sirpi ba Dawan dukia sa. Dia muni tuktan sirpi lukanka ba nahki sa? Tuktan sirpi ba dia baku sa? Tuktan sirpi ba lika sin maka tukta sirpi ai daukanka kat sa. Tuktan sirpi ba witin lika upla pruki munma pat bal mai aisisa. Saura munma witin lukras diara kum sin. Wamtla wina kangma plun tawan, maybe iwi kan, maybe plun dauki kan, man plun piaksma. Wamtla ra iwi mai kaiki kaka prukma, tisku kan pat bal aula sa. Tuktan sirpi ba saura wiram taim, yauhka kan bal anti manin, tati manin, kuna almuk kum ra praut wis, wamtla wina kangs. Apu yu kum man dia mai wibia apu, kli balbia sapa. Kristian lalukra pain kaia sip sa, pasin kaia sip sa, ya kaia sip sa. Kuna witin kli balbia apia wamtla ra. Dia sma dia muni? Almuk ba mihta. Almuk ba ya, wan wina tara sika almuk. Kuna tuktan sirpi ba wina tara sirpi an rayaka sin sirpi. Bara Jisas want kan wan wina tara almukka ba tukta daukbia want kan, wan lukanka ba tukta daukbia want kan. Bawikira Dawan lakara iwi waitnika, Dawan laka pliki waitnika kabia want kan. Sakuna dia daukan disaipel nani? Kaina dakbi witin nani baman sip sa lukan heben ra waia, witin nani baman Dawan nina blikbara sip sa lukan, latwankira nani. Kuna sip apia kan. Nu sma dia muni? Tuktan sirpi kupia baku witin nani tilara apu kan. Tuktan sirpi kupia baku witin nani rayakara apu kan. Tuktan sirpi kupia baku witin nani sinskara lukankara apu kan. Pana munka pana munaia lukra baman bara kan. Latwan kaikaia kupia lukra aihka apu kan. Swira paskaia baman bara kan. Saura munka pana saura munaia lukanka baman bara kan. Latwan kaiki spiritka witin nani tilara apu kan. Ba mita Jisas bila win: Man nani sin na tukta sirpi baku apia sma kaka sip apia sma heben ra waia. Man nani tanka ba general, taks sut ra win, bara taks sut ba aihka lukan. Ban kaka nahki yang nani heben ra wamna dukia na kau karna takna? Ba mita sika upla ailal Jisas nina bliki kan plapan ba. Pas taim ba waitna 70 discípulos Jisas nina bliki kan. Kuna ba wina dia takan? 12 baman Dawan nina blikisa. Dia muni? Sip apia kan. Jan ra ulban baku na waitnika laka kan uba karna sa, bara yang dia daukan nina blikamna ki. Rait, latwankira nani, Dawan laka ba karna sa. Isi apia sa. Pulaia dukia apia sa. Yauhka swi yauhka bri baku kaia tanka apia sa. Dawan laka lika serio. Dawan laka lika kompromis munaia sma man. Kompromis munras, man diara kumi sin daukras. Wel, ban kaka Dawan laka ba tara sa. Dawan laka ba aimana brisa. Dawan laka ba hulikira sa. Dawan laka ba tara tara pali sa. Dawan laka ba yawan wan rayakara tara pali bamna. Upla ailal luki kan tukta sirpi baku takaia lika sip apia. Yang ra nahki waitna takri na waitna taihki bui yang ra ai prukisi wabia. Mairin takri na yang ra mairin taihki wal praut ai wisi wabia. Bara kaka yang wal prumna o yang wal dia daukamna pana sin wimna, kaikram. Wel, ban kaka ba kristianka ba pana munaia laka bri ba tuktan baku apia sa. Wel, ban kaka yawan wan kupia aima kum prais lakaia sa. Bara wiaia Dawan ra: Dawan, yang kupira bal dims, yang rayakira bal iws, yang solkira bal wamtla dauks, yang kupi na man dukiam bris, yang sinski na man dukiam bris, chins ai muns, umpira kaiks wiaia kan. Wiaia sa naiwa yawan. Wel, ban kaka yawan wan solka, wan sinska kupia lukra ba Dawan Gâd wan kakaira sa. Man dia lukisma ba Dawan man sinskam ba kat dimi examen mai munan sa. Bara man sinskam ba nahki sa, man kupiam lukra ba nahki sa? Man tara pulaia laka brisma apia bawaia laka brisma ki? Man upla pana saura mai munka pana yamni munaia lukanka brisma ki? Naiwa kristian ailal aihkika lukan, napakan nani aihkika lukankara, bara baku sin pasin nani ta uplika nani ailal lukankara bara sa pana munaia lukanka kau. Saura munka pana saura munaia, pana saura munaia laka ba brisa. Yu kum li auhwi kan auma kara ai durka prakprakan kaka pana luhpia kum pat bri kaka man lama bak maka lui waia. Pana ai munan pana munaia. Naiwa kristian ailal bara sa pana munaia laka ba baman brisa spiritkara. Kuna latwan kaikaia spiritka aihka apu. Dia muni? Lusma dia muni? Upla lukanka ba sika baku baman sa. Latwan kaikaia spiritka apu. Latwan kaikaia spiritka witin nani ra dimras. Saura baman banghwan sa pyua banira. Dawan want sa saurka ba wina pri wan sakaia. Saurka ba wina yawan nani latwan lakara wan sakaia, tama ba wina ingnira wan sakaia. Disaipil nani lukan tuktan sirpi ba Dawan mawanra hilp takras. Tuktan nani ai walisma ba man nani sin, king laka heven wina ba man nani dukiam sa, man nani bris. Bara raya ban kaia laka brima. Kuna swima kaka tuktan sirpi man nani sin hilp auta prana kama. Tuktan sirpi ba Noa yuara dia takan, tuktan sirpi lika swak wan wisata, apia pali. Tuktan sirpi sin pruan. Lusma dia muni baku takan, tuktan sirpi sin pruaia kan blestu. Ya tawan, aisika yaptika saurka tawan. Dia muni baku takisa, dia muni ba sinska bara sa, dia muni Dawan ba baku daukisa? Upla own self wan trabilka mihta, upla own self ai sinska lukanka mihta baha patka bara sa. Dia muni baha patka bara sa, latwankira nani? Dia muni baha lukanka bara sa pana pana munaia laka ba? Man kupiam lakras taka mihta. Man kupiam rait lakma kaka, Dawan manra latwan kupia maikbia. Uplikam wala traska patka ban swih tikma. Kuna man kupiamra Dawan apu, man kupiam lakras sma kaka sip apia pali kama uplikam wala traska rayakam wina sakaia. Ban sa kaka yawan bawikira laka briaia sa. Dawan Jisas nata lukaia sa. Dawan Jisas dia yabalkara wapan ba bara wapaia sa. Kristian baku naiwa ailal bara sa. Evangelio sertska nani, evangelio wisa witin nani. Kuna Jisas ai sins sturka ba kumi sin daukras kuna evangelio. Más bien sectas nani dauki kan, evangelio ni daukras. Evangelio nani ra marit laka sauhkaia apia win taim, marit laka sauhkisa. Uplikam patka swih tikaia win taim, ai uplika patka swih tikisa. Wel, ban kaka baha sertska ba evangelio apia sa, ba lika hilp auta sa. Ba napakanka ba, ta uplikika ba, ba uplika ba Dawan luhpia apia, Setan luhpia. Baibil bila dia wisa, ani uplika Dawan kaikras sma an Dawan luhpia apia ba saurka daukisa. Dawan luhpia nani ba hulikira lakara iwisa. Wel, ban kaka Setan luhpia nani ba baman saura laka daukisa. Setan luhpia nani ba lika ai aisa bila walisa. Yawan wan aisa ba ya sa, wan aisa ba sika Dawan Gâd hulikira sa. Wel, ban kaka luhpia nani ba sin huli lakara iwaia sa. Bamna man naiwa nahki sma rayakam? Naiwa Dawan wal ani kat pitka iwisma? Naiwa Dawan wal ani kat pitka impakisma man? Man nu sma rayakam ani kat sma ba. Bamna man kupiam lakaia sma Dawan ra aima kum prais. Dawan ra wiaia: Dawan, yang man ra kupia maikisna. Yang tukta baku ai dauks man mawankara. Bawikira laka aik, umpira kaikan laka aik, latwan laka spiritka aik, Dawan man ra maikan kabia. Bara baku sin wisa, bara wihta kumi witin ra makaban wisa sasmalkra yamni: Yang dia daukamni raya ban kaia laka ba briaia duki? Bara Jisas bila: Dia kan yang ra yamni ai wisma? Yamni ba apu sa, kumi man lika, baha ba Gâd. Man lâ nani ba kaikisma? Man marit laka sauhkpara, man upla ikpara, man implikpara, man tanis kunin aisapara, man aisikam, man yaptikam pain kulks. Bara witin bila witin ra: Sasmalkra, yang pauri wina ban baha nani sut dauki kapri an brisna. Bamna Jisas diara na walan witin bila witin ra: Kau diara kumi mika luha sma, atkram diara sut brisma ba bara umpira nani ra yaram, bara man heven ra dukiam kukan bri kama, bara bal nini blikram. Witin naha diara nani walan bara witin sari pali takan, witin lalahkira pali kan bamna. Bara Jisas witin ba kaikan, nan win: Karna pali yana yuyakira, yuya ailal brabrira nani ba Gâd king ai mangki tasbaia ra dimaia. Kiamil ba silak nakra ra bak dimi lubia, sakuna diara ailal brabrira ba Gâd king ai mangki laka ba tasbaia ra dimbia apia pali. Bara baha nani baha walan witin ra aisin baku, bara ya sip swaki sakan kabia ni? Bara witin bila: Diara nani upla mapara sip apia ba Gâd mapara sip sa. Bara Pitar bila: Kais, yang nani duki lulki swi man ninam blikri. Bara witin bila witin ra: Kasak, yang man nani ra mai wisni, upla apu sa witin ai watla swin ba ai maia, ai muihni nani, ai aisika, ai yaptika wal ai luhpia nani kra swin ba Gâd king ai mangki ba laka tnata mana, witin ba naha taimkara aima ailal prais kan bara bribia mika. Bara baha tasbaia ra naika aula ba raya ban kaia ba bribia. Diara painkira pali wan smalkisa. Naha nani na Dawan bila sa. Dawan bila ba diara kum klir sa. Dawan bila ba diara kum rait sa. Dawan bila ba auhni sa. Dawan bila ba kasak sa. Bara Jisas Kraist witin waitna kum wal prawan, lalahkira kan, diara sut brikan. kan, diara sut witin nit apia kan. Kuna waitna ba patka kum brikan, waitna ba nitka kum brikan. Witin lalahkira diara sut brikan, kuna kau diara kum witin ra nitka kan. Waitna ba Dawan ai rayakara apu kan. Witin lâ nani nu kan, ai kulturika nu kan, diara sut nu kan, lâ nani ba nu kan, Ju nisanka luhpia kan. Sakuna Dawan ai rayakara apu kan. Bara Jisas kaiki waitna ra latwan kaikan bara waitna ra win. Waitna ba bila Jisas minara balwisa: Dawan, yang dia daukamna bara yang raya ban kia laka brimna? Waitna bara Jisas bila win: Man lâ nani ba nu sma, man uplikpara, implikpara, man marit laka saukpara, man witnis kunin aisapara, man aisikam yaptikam pain kulks. Bara wala wala nani win. Waitna wahma bila: Ai Dawan, yang diara sut baha nani ba baika pauri kau tukta wina daukisna. Jisas bila win: Wel, ban kaka man was. Kau diara kumi man luhwa sma, wi dukiam brisma bats wabia, bara yang nini bliks, bara raya ban kia laka ba brima. Waitna ba ba win taim sari, sari, sari pali takan, kan waitna ba lalahkira pali kan. Dia muni ba patka takuya waitna rayakara? Waitna ba sika ai lalahka ai dukia bara kau latwan kaikan ba mihta, ailal ba bara kli wan. Ai dukia bara kau tara kulkan ba mihta, ai sinska ba bara iwan. Ai dukia ba kau tara witin mapara kulkan ba mihta, witin ba kat iwan ai sinska lukanka ba. Dia muni? Witin sika Dawan laka ba wina laihura tauki kan. Witin ra win Dawan bila: Wel, man baha nani sut nu sma kaka, man dukiam bats wabia. Witin ai dukia ba tikaia want apia kan. Witin want kan ai dukia ba wal ban Dawan nina blikaia bara raya ban kia laka briaia. Witin lukan mebe lalah upla ra yabi bara benra waia lukan, anira man baku benra wama? Latwan upla kumi sin baku benra waras, lalahkira kumi sin. Sakuna wel ban kaka Jisas bila win: Man dukiam ba yabisi, oke, yabrisi man tanka kaia apia, nini blikaia kli. Latwankira nani, bara waitna ba mahka tawi wan sip apia kan. Bara win Jisas bila: Kau kan ra pain kabia kiamil kum silak nakra kluaia ba wihki lalahkira kumi benra dimaia ba. Naiwa upla lalahkira nani ai walisma ba, man mampara kupiam lakras sma kaka, an dukiam bara kau latwan kaikisma kaka, karna pali kabia man mampara heben ra waia kaka. Bamna man naiwa ridi taks Dawan wal prawaia. Naiwa man Dawan dukia daukaia lukankam ra dims, lukankam ra yas iwbia, bara Dawan dukia dauks, bara man raya ban kia laka ba brima. Kuna man bui, man diara sut sip sma lukma kaka Dawan mawanra man sip apia sma. Man Dawan mawanra diara sut sip sma lukma kaka man Dawan mawanra diara kumi sin sip apia pali sma. Bamna man naiwa Dawan ra lks, Dawan ra wis: Dawan, yang dia daukamna? Yang dia dukia kum daukri kaka benra wamna? Dawanki, yang dia maikamna? Dawan ra wis. Dawan man bilam kaikis. Bara Dawan ra wis: Dawan, yang diara wala maikaia apu sna, rayaki na maikisna, bris, yus ai muns. Na waitna lalahkira lukan diara sut dauki ba wal heben ra wabia lukan, sakuna sip apia kan. Heben ra waia kaka Dawan bila dia wan wi ba. Kuna man heben ra waia wisi, man kupiam mulahkras, diezmokam baman dauki heben ra waia lukma kaka, man wama apia heben ra. Sip heben ra wama apia, wama apia. Ani napakanka baku smalksma kaka man puram ra kabia ba waitnika rayaka ba. Naiwa napakan ailal bara sa upla lalahkira bak man ai sertska bilara briaia luksa. Witin ra ai mana pain aibapbia dukiara, witin ra pain help munbia dukiara. Kuna waitnika rayaka ba ai dukiara kau latwan sa ke Jisas ba wal. Jisas bila wisa: Ya yang nini blikaia ba primer lugar yang ra ai briaia sa. Bara Pitar bila wisa: Dawan, bara yang nani man dukiamra diara sut swiri nani kaka dia brimna? Pitar ai mayunaia kaikram. Pitar derecho brikan ra ai mayunaia kan, nu sma dia muni. Witin nani Jisas nina blikan ai dukia tak swin. Dia dukia swin? Diara nani yui alpia brikan ba tak utlara swin. Bara ai ninara swisi si Jisas ba ai tawara ai mangkan. Wel ban kaka na waitna nani ba yuyakira kan wira, kuna tak swisi si Jisas nina blikan raya ban kia laka briaia mihta. Naiwa man kau diara kum falta mai munsa, man kristian puram diara sut sunisma, aiwanisma, mayunisma, kuna man kau diara kum falta sa. Ani man rayakam ra bara sa? Waitna kum kan gol pliki kan. Golka ba plikan, plikan, las kat il bahna wina ai munhtara kaikan gol pis kum aswi kan. Bara waitna ba gol uba nitka kum brikan, bara minta sok takan, uba kaikan ba nauya lapti wan. Gol uba tara kan. Bara waitna ba witin baha wina minta sok wan. Bara waitna ba ai minta waitnaki winara ban il playa ba aula kan, bara dus wakia kum kat alkan. Ai munhtara kaikan kau golka ba bara sa, kuna golka lama ba maka witin kauhwaia pliska ba maka walpa kiaira baman kan. Bara waitna ba sika bara kaubia kaka prui kan. Bara waitna ba bila kum aisan: Dawan, umpira ai kais. Bara bila baikra kum takan: Pasara ban, man alkisma ba swis, bara yang man ra swaki mai sakamna. Kuna waitna ba swiras kan. Witin lukan swibia kaka prubia lukan, bara swiras kan. Bara Dawan swaki sakras kan waitna ba, Dawan bila walras kan, las help alki si kauhwan pruan. Naiwa man, man swima ki dia kum, diara kum rayakam ra brisma ba? Man swima ki rayakam ra diara kum ban yukuki insait bara yukuki yakan yus munisma ba, yakan saurkam lupia kum? Naiwa man swis, bara man raya ban kia laka ba bris, raya ban kia laka ba bri tamra was naiwa. Luki kais, man Dawan nina blikisma ba ai mana apu tanka apia, ai mana brisa. Man napakan, man pasin, napakan maritka, napakan Luhpia lupia nani nit mai alki ba naha tasbara nit brisma, kan man naha wina apia, upla trinsara kum upla tawankara wal taim nahki sa, pat wahwisa. Kuna yu kum tasbayamra wama taim man kukukam dusa bri kama, man namsla bri kama, man wamtla bri kama, man diara tak bri kama heven ra. Heven ra kuku apu, heven ra maybe diara wala man insla makma apia, kuna bara lika pri laka, kupia kumi laka, lilia laka. Naha bila na bris, was tamra, ninamra tauprama. Yu kum Dawan yamni mai munan kabia. Tasbayam swiram, famlikam swiram ba, yu kum man famli ailal bri kama heven tanira. Lucas 18, versículo 31. Bara witin mata wal sip pura walkan ba aihka brisi baha nanira win: Kais, yawan Jerusalem ra uli auya. Bara diara sut Gâd dara aisasara nani mita ulban ba upla luhpika waikna mapara ban aimakbia. Jisas ba witin pruaikan ba nu kan. Bara Gâd dara aisasara nani Aisaia ra ulban kan, propit Jeremias ra ulban kan, Ezekiel ra ulban kan, Moses nani yua ra sin ulban kan, baha wauhkatayara ulban kata ba baku Jisas Kraist ba pruaia kan, kli buaia kan, Sam wauhkatayara sin ulban sa. Jisas Kraist ba witin pruaia, pat nani wauhbia bara yu yumhpara baku lika kli bubia ikbia ninkara diaura ikaia kan, dus prinira sabaia kan. Bara Jisas witin ai spiritkara, Spirit Hulikira ba wi maka marikisa, witin nu sa witin ra dia kum takaia ba. Witin ai rayakara diara kum takaia ba maka nu sa, bara witin blisa: Kais, yawan Jerusalem ra uli wapi, ulbanka ba aimangkan kabia. Jisas nara aisisa witin ra dia takaia ba. Jisas nara aisisa maka seis, siete veces pitka aisi aula witin ra dia takaia ba. Kuna disaipel nani lukanka ba Jisas ba diara takbia apia lukan, prubia apia lukan, witin nani wal ban kabia lukan. Bara ba mita witin nani lukanka ba sip kasak lukanka apu, sip kasak lukanka Jisas ra mangkras, sip Dawan ra rait pali ai kupia aiska ni kasak luki Dawan bila ba rait alki briaia apia, sip pali Dawan bila ba wali daukaia tanka apia. Bara Jisas bila wisa: Kaisa, yawan Jerusalem ra uli wapi. Gâd dara aisasara nani aisan kan ba an ulban kan ba yang dukiara ba ba aimangkaia sa. Yang pruaisna ba, yang dia takaisna ba aimangkaia kabia. Bara ba mita yawan kaisa bara uli wapi, ulbanka ba aimangkan kabia yang dukiara dia ulban ba baku. Uba pain latwankira nani, Jisas ba witin ra dia takaia kan ba yawan pat aisata baku nu sa. Jerusalem ba sika tawan kum, ciudad tara kum, Debit tawanka. Baha tawanka ba Debit bui sakan tawanka ba. Debit ba yua ra pas taim Jerusalem nina ba Salem maki kan, bila wala kli Sayan maki kan. Baha Sayan tanka sika ba Jerusalem ba sika il lupia kum purara, ba purara Jerusalem ba makan sa. Bara ba tasbaia ba sika nahki wia kaka Gâd bui céntrico baku, capital baku sakan kan, lal baku. Bara baha tawankara sika tempel ba sin bahara bara kan Jerusalem ra. Bara ba mita Jisas bila wisa: Yang man nani ra mai wisna, disaipel nani ra wisa: Kaisa, yawan Jerusalem ra wapi, ulbanka ba aimangkaia sa. Bara pruaia kan. Gâd dara aisasara an ba Jerusalem ra baman ikan. Jerusalem ra kau rau sauhkan, Jerusalem ra kau Dawan napakanka nani ra baha nani uplika bui, Jerusalem uplika nani bui saura kulkan. Jerusalem uplika ba ya? Sin Gâd bui sika Abraham ra wisata: Man kiamkam tasba aiskara slilma baku kabia, maka auyunra auhya nani bara ba baku kabia, kabunra. Kabunra auhya nani bara ba baku kabia, sip kulki sakras kabia, man kiamkam ba uba uba ailal kabia. Kaikram, sip kulki sakras kabia, uba ailal kabia. Bara baha sin kiamka ba Gâd bui sakan kata, baha sin kiamka bui kli tawi ai dawankara ikuya. Wel, ban kaka baha nani uplika ba kiamka kum kan, Dawan bui sakan, Dawan tanka bara brira kan, Moses laka nani witin nani pain kakaira kan, lâ tanka nani ba tara wina sirpi kat witin nani nu kan, sakuna witin nani ai dawankara ikuya auya tiwan. Ai lukankara dia dauki ba witin nani tanka briras. Latwankira nani, dia muni upla ba ba lukanka brisa? Dia muni upla ba ai dawanka na saura kulkisa? Kuna nu sma dia muni? Baha ba ulbanka ba aimangkaia kan. Dia aisan ba ba kat takaia kan. Witin upla sat wala nani mihtara mangkan kabia, bamna witin ba lawaska kikan kabia, saura muni swira paskan kabia, yaba laya nani witin ra tuhban kabia, witin nani sin witin ba wipan kabia bara ikbia, bara yu yumhpara witin kli bubia, sakuna baha nani diara kumi na sin tanka kaikras kan. Naha bila sin witin nani wina yukuwan kan, bara diara nani aisin kan ba witin nani sin alkras kan. Kaikram, Jisas dia aisi kan ba disaipel nani alkras kan kumi sin. Dia muni? Witin nani mapara diara apia baku kulki kan, help takbia apia baku takbia sapa nu apia, wel ban kum duda kum bri kan, bara witin nani mapara yukuwan kan. Purkara sin ai kupiara alki briras, ai sinskara sin briras kan. Ba mita sika Pitar nani dia daukan? Jisas pruan taim Jan wauhkataya ra wan smalksa, Pitar inska miskawan, kupia wina sakan. Ai dawanka bila kaikaia ba lukanka ba witin wina takwan. Nu sma dia muni takwan? Witin sika sip Dawan bila ba wali bri sip daukras kan. Witin sika sip Dawan bila dia smalki ba sip alki briras kan. Ba taka mihta witin nani ba Dawan wi ba turka ba diara apia kulki kan, latwankira nani. Dia muni diara apia kulki kan? Waitna nani ba Dawan nina bliki kan, Dawan ra diara sut kasak luki kan. Sakuna witin nani kupia lukanka ba Dawan kata rait pali kan mangkras kan, ba mihta witin nani Dawan dia aisin kan ba uya witin nani kasak lukras kan. Dia muni kasak lukras kan, latwankira nani? Sip Dawan aisinka ba witin nani mapara diara apia kulki kan, witin nani ai mapara diara sirpi kum kulki kan. Ba taka mihta sika Dawan bui sin win: Man nani nani yang takaisna dukia ba man nani lukma apia, raitki yama apia. Kuna Jisas bila win, yang ra rait ai takan kabia, yang ra rait ai waihla nani ba witin ra munaia kan ba witin sut nu kan ba mihta wisa yang ra ai takaia dukia ba man nani tanka briras sma. Yang ra ai takaia dukia ba man nani kaikras sma, kuna rait pali ai takan kabia. Witin nani tanka briras kan Jisas aisi sturka ba. Witin nani luki kaikras kan dia aisisa sapa, witin waitna mana apia kan, tukta apia kan. Kuna witin nani alki sin purkara briras Jisas aisi sturka ba. Kumi sin alki briras. Dia muni witin nani sinska ba kau yapi kan. Kau Spirit Holikira ba witin nani bukras kan. Witin nani luki kan ba ai wina tara dukiara baman luki kan. Disaipel nani ba witin nani Jisas ba wina tara ba prubia apia lukan. Kuna Jisas aisi kan ba spirit lainkara wina tara dukiara aisi kan. Kuna witin nani kasak lukras kan Dawan aisi sturka ba. Aitani pain, naha Dawanka ba pruan kli buan. Naiwa kat ban raya sa. Mesak, Sedrak, Abednego Dawanka. Yang Dawanki bara man Dawankam. Naiwa yua ra kat kau ban raya sa. Upla ailal prui lui wan, upla ailal sin tiwan. Kuna kli buras. Naha Dawanka baman pruan wina kli buan. Naiwa kat kau ban raya sa. Naiwa kat kau ban king ai mangkisa. Man naiwa kasak lukma bara, man sin swaki sakan laka ba kaikma. Man sin Dawan prana ba kaikma. Man sin Dawan lukanka ba nu takma. Bara man sin Dawan makabi dukia ba daukma. Naha waitna nani ba Jisas aisin kan ba tanka briras kan. Kuna las ra tanka brin. Tanka brin taim, tanka brin tawan pruan. Tanka briras kan taim, witin nani mapara diara apia kulki kan. Kuna tanka brin taim, tanka brin ba mihta pruaia kan blistu. Naha Dawanka ba naiwa kat kau ban wan smalkisa, yawan nani sin tanka bribia ba dukiara. Witin ai tanka ba upla ra param aisabia ba dukiara. Naiwa kat kau ban bilam kaikisa, man yang bili. Man Dawan ra dia wima kaka, Dawan ba ridi pali sa man bilam walaia, man dukiam daukaia, man wima ba. Kuna man wiras sma kaka sin, Dawan ba mai kaikisa. Naiwa man wis Dawan ra: Dawan, yang nitkam sna. Dawan, yang man nitkam pali sna. Dawan, man help ai muns. Dawan ra wis: Dawan, yang man nitkam sna. Dawan, man yang dukiara pruram ba dukiara tingki mai wisna. Man yang dukiara taliam laikram ba dukiara tingki mai wisna. Man apia kaka yang nahki kaia kapriki, Dawan? Dawan ra tingki yabaia klata apu sa yawan. Dawan ra tingki wiaia yawan tanka aihka pali sa. Kuna man mampara diara wala baku lukisma Dawan tanka ba. Kuna man sip sma Dawan ra wiaia: Dawan, umpira ai kaiks, help ai muns, padin ai muns. Dawanki, yang man dukiam daukan ai daukisa. Man bilam baikra walan ai daukisa. Man ai wisma sturka ba brin ai daukisa. Dawan ra baku wis. Dawan ba ridi ridi pali sa man bilam baikra walaia man makama ba. Man dukiam ra Dawan Gâd mawanra aisaia wilin pali sa. Versículo 35 ra wisa: Bara ban kan witin Jeriko lamara balan, waitna kumi nakras kata witin yabal nayara iwi diara makabi kan. Bara witin kan upla kwara bal walan bara tanka makaban, bara witin nani witin ra maisa pakan: Jisas Nasaret wina ba bal auya sa. Bara witin ai pura wini wisa: Jisas, Dawan, man Dewid luhpia, umpira wan kaikram, umpira ai kaiks. Bara upla nani taura wapi kan ba witin ra lawan, witin ai bila prakbia ba dukiara. Sakuna witin kau kan ra karna wini kan: Man Dewid luhpia, umpira ai kaiks. Bara Jisas takaskan waitnika ba witin ra bri balbia win. Witin lamara balan bara Jisas witin ra makabi walan: Man dia brin mai daukisa? Bara witin bila: Dawan, yang naikra yamni brin ai daukisa. Bara Jisas bila witin ra: Namkra yamni bris, man kasak lukram ba mai rakan sa. Bara witin mahka ai nakra nani yamni brin bara Jisas nina blikan, Gâd ra mayunan. Upla nani sut naha na kaikan, witin nani Gâd ra mayuni ban aisin. Uba pain latwankira nani, nana waitna kum sturka sa nina Bartolomeo. Bartolomeo ba diara makakabra kan. Bartolomeo ba witin Jeriko wina kan. Witin baikan wina mani nani ailal, apenas 40 años nani pitka kan maybe. Witin nakras kan. Witin ai nakra kaikras kaikras, blain blain kan. Bara Bartolomeo ba Jisas ba Jeriko ra dimi bak yabal bak auya kan bara Bartolomeo ba witin yabal klaya ra iwi makabi kan. Plun makabi kan, lalah makabi kan. Bara ya wina latwan kaiki daim kum yabuia kaka baha ba pi raya kan. Sakuna Bartolomeo witin mahka yabal klaya ra iwi kan bara upla ailal yahwi kan bara Bartolomeo makap walan. Upla nani ra dia taksa ki ya bal auya? Bara pana kum bila win: Jisas Nasaret wina ba bal auya. Bara Bartolomeo kata witin ai waika ba wina bui winan: Dawan Jisas, Dewid luhpia, umpira ai kaiks. Bara upla nani wala ba ai klaya ra bui kan ba bila Bartolomeo bilam praks. Bara upla ba ba win Bartolomeo witin ai kupia lukras. Ban wini kan Jisas ra, wini kan. Bara Jisas witin Bartolomeo ba tawi ai nina ra kaikan. Bara disaipel nani ra win: Waitnika ba bri bal aimara. Bara waitna ba Jisas lamara wan bara: Mastar, waitna ba bui makap walan, dia brin mai dauksa, Bartolomeo? Bara win: Mastar, Mastar, yang naikra brin ai dauksa, win bara Jisas bila win: Man kasak lukram mihta mai rakan sa, namkra bris. Kasak lukan laka ba upla nakra kulkras, upla mawanka sin kulkras. Kasak lukan laka ba upla nisankara kulkras. Upla kasak lukan lakara iwi ba, kasak lukan laka ba upla yahpikara sin kulkras. Kasak lukan laka lika Gâd karnika sa. Bamna naiwa man luki kais, bara man naiwa Dawan Dawan ra bal, Dawan man ra umpira mai kaikbia. Man sin yu kumi ra raya ban kaia laka brima, yu kumi ra man sin swaki sakan laka ba brima. Naiwa man luki kaiks, Dawan man bilam kaikisa. Saura kiara kaia sip sma, kuna Dawan man ra want sa. Naiwa Dawan ra bal, Dawan bilam kaikisa. Dawan yamni mai munbia.